Gift ako sa'yo. Dito? Ito, gift ko sa'yo. Tignan mo. Tignan mo. Saan dito? Ayan, tignan mo. Ano? Tignan ko? Masan? Open mo. Open ko? Opo. Ganyan? Opo. Sige. Love you. Ilang sagot? Love you. Love you. Paano sagot? Love you. Maganda, mama. Opo. Aman! Ano to? Gift ko sa'yo. Ito? Bili mo. Ano yan? Ay, badalay mo to. Binili ko sa'yo lang. Thank you. Thank you. Okay. Gusto nga ako eh. Oh, kiss mo na si mama. I love you. Wait, ano to? Beyblade mo. I love you. Blade. I love you. I love you. Atron. I love you. Singka nga, singka. Love you. Mama. Oh, hi, Dada. Say hi ka kay Dada. Hi ka kay Dada. Mama.